Molweni ndalamkela baza se-TV ngesixhosa. Utirelo wakhalazela i-swimming costume ayithengelwe nguSne uba inkulu and imbi ayihambelani ne-flops zakhe and yena futhi ayisisi style sakhe esi. uSne ke waye wazehlisa ke waxolisa ke yena ke ethi hayi akafuni ube esilwa naye uzoxolisa nje kuphela ukwenza bakuqhutywe konwatye kungoxatywani. Wayonxiba ilokhwe ke utirelo esithi yena ngeke agqubhe futhi sephumina kwemudi yayo yonke lento ngoba uthengele nje i-costume angayithandiyo empi. Wayohlala kwabanye ke apho uSne asaye wathatha lo swimming costume wayisonga eyisonga esithi ke hayi ke le ndiyodonate ngayo ke ede esenza nengoma nje ngale swimming costume. Bekuyintsini ke behleka bonke abanye ke. Mpumelelo yena oko begqolozele nje ifone esenza ingathi akeve kodwa wade watsho kuba Sne andiyithandi inonsense kodwa wabe etsho ngendlela obonayo ba ilanguage abayisebenzisayo as abantwana bazalwa ndawonye but bekuhlekwa ke yonke lento kaTirelo ijoke. Uvuyo yena ebevele wathi esaqala kidrama kusisi wahamba yena wogqubha nabanye abantu wamshiya apho. So uSne ke uyisonga kwakhe wayigqiba ke wesesijo sejike emjonga uthe xa imjonga wasika wajika wajonga kumpilo bese sithi impilo makhe sihambe sithathe inyawo nje solula inyawo. Bamshiye ehleli yedwa apho ngoba noMpumelelo uhambile wawugqubha nabanye babheke ku swimming pool. Wasala ke yedwa ke uTirelo. Mpumelelo ke uke wabuza ke kuVuyo uba yena uyibona kanjani yonke lento le swimming costume. uVuyo uthe hayi mina andinathi ndisuke kwidrama pha phino ndibuyisele futhi sizothetha into yedrama ekaTirelo. Mina ndiye ndahamba because bendingafuni uyiva yonke lento yenzeka pha ndashiya. So baye baswima ke kwamnandi kodwa ke egqibeleni bebonke ke baye ba decide into ba late bayahamba baya eclubini. Baqhubhile ke kwamnandi ke uTirelo okehleli yedwa pha yena ebukele uVuyokazi noMpumelelo bebelekana kumnandi emanzini. Ngenene ke bahambile ke late kwaye kwi-club bengekho ke uTirelo ke pha ngendlela bebonwabe ngayo ke uTirelo engekho umuntu ozomane ebuza le ekhalazela le bekumnandi nje kakhulu. Into yonakeleke ngokuthi kufone kwayena uTirelo efonela uVuyokazi. uVuyokazi ke uyibambile ifoni yakhe ezibuza ke futhi inoba ufunani ke ngoku usisters. Kanti ke uzomxelela ngala video yakhe yatrenda kaMpumelelo elele nentombazana intombazana eyayigama lunguQueen Lolly yayikhe yatrenda kakhulu lo video leyo. So umxelele ke ngalo video ke uTirelo ke uthi yena wayengeke ke nje ayive yedwa uye wabona into makamfonele ke uVuyo. Hayi ke bothukile ke noVuyo zezindaba uSne uzile ke kuye fika esefoni nobe semxelela ke into bakwenzeka ntoni. uMpumelelo uyatrenda ngevideo yomkhuba. uSne ke uthe hayi mavele lento siyiyeke ilale namhlanje siyithethe ngomso. Hayi uVuyokazi uthe no akazukwazi uzomcela uMpumelelo ba ake aphume bazoyithetha lento. Uphumile uMpumelelo wambonisa kuVuyokazi. uMpumelelo ke ubengathi nje ngumuntu onenhloni kodwa kangakhomise ukuzisola kakhulu ngoba uthe okwenzekileyo kwenzekile and angeke abisakwazi ukuyitshintsha. Khange simve ke ecela uxolo mhlawumbe usazolicela ke uxolo kubantu bakhe ngayo yonke lento ayenzileyo ngoba uthe xa ethethayo yena bonke abantu bayazenza mistakes and yena ngumuntu oqala ukwenza mistake efana nale. So uMpumelelo akanaxolo ngalento and akaboni into imbi ngayo. Izimvo zabantu ke ziyabethana. Abantu bafuna ukwazi ba ithini impilo kaMpilo ehlangene nomamakhe nento yesibongo. Iphinde futhi ubomi bukalwandle bona buhamba kanjani. Kube nguAbongwe. uAbongwe siyamazi ukuthandana nabanye amantombazana ithini into yakhe bokuthina obakho ubomi kwifamily yakhe. Phinde futhi kube khona uSne siyamazi nabantwana lento ngeke kuveza uSne yama nabantwana bakhe okanye zisekhona ezinye episodes ezizayo asazi kodwa ke abantu kuthiwa ke mabaqhubeka because ngoku iseyangathi ishow ingompumelelo nawa girlfriend bakhe kuphela. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.